ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPO ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុងឡុងបិចរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកលោកតាតតទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញ ពីរីទីនីភ្នំពេញខ្ញុំបាទសវណ្ណធីរួមជាមួយនឹងសហការីផ្សាយសម្លេងវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្សូមជម្រាបសួរប្រិមិត្តទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីមេត្រីបាទថ្ងៃនេះជាថ្ងៃ8កើតខែពិសាឆ្នាំរកានុបស្សពុទ្ធសករាជ 25 ខែឧសភាគ្រិស្តសករាជ 2017 ពលរដ្ឋមានចំនួនដីធ្លីនៅជ្រោយចង្វាស្វែងរកដំណោះស្រាយដោយស្នើឲ្យអាជ្ញាធរបើកវេទិកាសាធារណៈបាទព័ត៌មាននេះជម្រាបជូនដោយលោកសុកសានពលរដ្ឋមានចំនួនដីធ្លីជាមួយក្រុមហ៊ុន OCIC ក្នុងខណ្ឌជ្រោយចង្វាទាមទារឲ្យភាគីពាក់ព័ន្ធចូលទុកចរចាដើម្បីស្វែងរកដំណោះស្រាយបញ្ហាវិវាទដីធ្លីរបស់ពួកគេខណៈពលរដ្ឋមិនទទួលយកការផ្ដោតសំណងរបស់សាលារាជធានីភ្នំពេញតំណាងពលរដ្ឋប្រមាណ 40 នាក់នៅថ្ងៃនេះបាននាំគ្នាដាក់ញត្តិនៅសាលាខណ្ឌជ្រោយចង្វាដោយស្នើសុំអាជ្ញាធរខណ្ឌបើកវេទិកាសាធារណៈមួយឲ្យមានការចូលរួមរវាងពលរដ្ឋតំណាងក្រុមហ៊ុន
នឹងអាជ្ញាធរពាក់ព័ន្ធក្នុងការស្វែងរកដំណោះស្រាយសមរម្យសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាក្រុមពលរដ្ឋអាថាពួកគេជាង 100 គ្រួសារមានចំនួនដី 3 ជាមួយក្រុមហ៊ុន OCIC តាំងពីឆ្នាំ 2011ចាប់តាំងពីក្រុមហ៊ុននោះទទួលបានសិទ្ធិវិនិយោគធ្វើក្រុងរណបនៅខណ្ឌជ្រោយចង្វាពលរដ្ឋបានតតាំងពីពេលនោះរហូតមកដោយទាមទារអរដ្ឋាភិបាលឃ្វាលជាស្បែកខ្លាសម្រាប់ដីលំនៅឋានសម្រាប់ដីធ្វើស្រែចម្ការ សុំសំណងហាសភិរយនៃដីដែលខ្លួនកាន់កាប់ហើយបើទិញលក់ត្រូវគិតតាមតម្លៃទីផ្សារតំណាងពលរដ្ឋម្នាក់លោកជាសុផាតអាអង្ថាកន្លងមកសាលារាជធានីភ្នំពេញបានដោះស្រាយតាមគោលនយោបាយដោយសម្រេចឲ្យពលរដ្ឋទទួលយកសំណងត្រឹមតែ 10% នៃផ្ទៃដីខ្លួនកាន់កាប់ហើយសាលារាជធានីភ្នំពេញយក 50% និងក្រុមហ៊ុនទទួលយក 40% ដែលដំណោះស្រាយនេះ លោកថាពួកគាត់មិនអាចទទួលយកបានឡើយដោយថាដំណោះស្រាយនេះមិនមានដំណោះស្រាយភាពអភិបាលរងខណ្ឌជ្រោយចង្វាលោកហ៊ុយសរុនបានទទួលញត្តិពីពលរដ្ឋប៉ុន្តែលោកមិនសន្យាថានឹងរៀបចំវេទិកាសាធារណៈឬក៏អនុទេតែទោះបីជាយ៉ាងណាលោកថាលោកនឹងរៀបការព័ត៌មាននេះទៅសាលារាជធានីភ្នំពេញធ្វើការពិចារណានិងសម្រេចគូបញ្ជាក់ថាកន្លងមកប្រជាពលរដ្ឋទាំងនោះធ្លាប់រកកិច្ចអន្តរាគមន៍ពីស្ថាប័នរដ្ឋ ដូចជារដ្ឋសភាក្រសួងមហាផ្ទៃខតការឡៃលោកនាយរដ្ឋមន្ត្រីនិងក្រសួងរៀបចំដែនដីជាដើមប៉ុន្តែរហូតមកទល់នឹងពេលនេះនៅតែមិនមានដំណោះស្រាយដដែលខ្ញុំសុកសានវត្ថុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPO រាយការណ៍ពីភ្នំពេញ ស្ដាប់វត្ថុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្ដីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជាបាទអរលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទនាទីដែលចូលមកបន្តនេះគឺជានាទីចំណេះដឹងទូទៅក្រោមប្រធានបទអង្គការជាតិណាភាគទី82បាទនាទីនេះជម្រាបជូនដោយកញ្ញាហេងស្រីនិចយួនម្យ៉ាងទៀតគឺខ្មែរកម្ពុជាក្រោម ជាពិសេសអតីតមេតាហ៊ីនអាមេរិកាំងដែលត្រូវយួនហាណូយចាប់នាំទៅលុតដំដាក់ខ្នោះឬដាក់គុកក្នុងរយៈ3ឆ្នាំលុះមានវាសនាសេសសល់នៅរស់បានវិលត្រឡប់មកកាន់ទីលំនៅភូមិស្រុកវិញក៏ត្រូវយួនហាណូយឆ្លងមើលគ្រប់ដង្ហើមអស់សង្ឃឹមក៏រត់មកកាន់ប្រទេសថៃលុះមកដល់ប្រទេសថៃថៃស្ដាប់ការសន្ទនាភាសាខ្មែរកម្ពុជាក្រោមថៃយល់ច្រឡំថាជាយួនក៏បញ្ជូនយួនចម្ពោះនេះមកកាន់ជំរំ អឺនដាប់យូ9មានចំនួន400នាក់មានបដិជំនួន400នាក់ដែលខ្លះជាចៅជាចរាចនរបស់យួនហាណូយក៏រត់មកបង្កប់ខ្លួនក្នុងជំរំនេះដែរចំណែកជនជាតិយួនសុចិរិតស្លូត្រង់ពិតៗដែលភៀសខ្លួនរត់តាមផ្លូវគោកមកកាន់ប្រទេសថៃមានឧបសគ្គយ៉ាងច្រើនគឺត្រូវឆ្លងកាត់ប្រទេសកម្ពុជាដែលមានបដិយាមល្បាតយ៉ាងម៉ត់ចត់បើវាចាប់បានវាវាយធ្វើទីរណកម្មរហូតដល់ស្លាប់ បើខ្មែរក្រហមចាប់បានវាវាធ្វើបាបសម្រាប់ចោលមួយលើកទៀតលុះមកដល់ប្រទេសថៃថៃវាធ្វើបាបបើស្រីស្រីវាចាប់នាំយកទៅរំលោភរួចសម្លាប់ចោលបើប្រុសវាចាប់យកទៅសម្រាប់ដូរខោអាវបញ្ច្រកថ្នាំបញ្ចុះព្រោះវាដឹងថាពួកយួនអស់នេះតែងតែលាក់មាសពេកតាមធ្នេខោអាវនិងលេបលាក់ទុកក្នុងក្រពះមានខ្លះត្រូវពួកវាសម្លាប់ចោលថែមទៀតដូច្នេះគ្រួសារនីមួយៗដែលរត់តាមផ្លូវគោកតាមប្រទេសកម្ពុជា ទំរងមកដល់ជំរំ កូនយួនម្នាក់ទៀតអង្គុយក្បែរនោះផ្ទាល់ដីមានអាយុស្របាគ្នាឱកក្បាលជង្គង់ទល់មុខនិយាយខ្សឹបខ្សៀវស្ដាប់មិនច្បាស់ជាភាសាអ្វីឡើយស្រាប់តែសើចខ្លាំងៗរបៀបរិះគន់ពេបជ្រាយយាយទៀងក៏សួរទៅកាន់កូនយួនទាំងបីនាក់នោះជាភាសាយួនថាតើកូនៗសើចពីអ្វីម្នាក់ឈ្មោះបុយកំឡុងឆ្លើយថាពួកខ្ញុំនឹកឃើញចង់សើចរឿងអាខ្មែរក្រហមវាកែសហាយណាស់វាសម្លាប់ទៅជារបស់វាតែពេលជួបយួនវាគោរពខ្លាចយួនដោយខ្លាចខ្លា បុយកំឡុងក៏និទានរឿងរបស់វាបន្តទៅទៀតថាកាលពីឆ្នាំ1975នៅពេលដែលអង្គការទទួលជ័យជំនះភ្លៀមអង្គការបញ្ជាឲ្យខ្មែរក្រហមចាប់ម៉ែឪខ្ញុំនិងម៉ែឪអាឡុកនាំយកទៅសម្លាប់ចោលភ្លៀមជាមួយនឹងប្រជាជនខ្មែរនៅខេត្តតាកែវយ៉ាងបុវីបុយកំឡុងនិយាយបានតែប៉ុណ្ណឹងក៏បែរទៅរកបងវាហើយនិយាយជាភាសាខ្មែរថាអាផុងឯងនិយាយបន្តពីអញទៅ
Anh đi dây dốn, mình cả tế vời. Dì tiếc nhạc bật xáy, hai cô đi dây chi phí xa khám ái, tọp tờ vinh thà. Chốc mùi lông, đi dây chi phí xa khám ái chốc, nhằm sạp bàn tặng ọ. Bồi cầm lông, cô đi dây rương rồi bỏ vía, chi phí xa khám ái, chỉ đọc bộ chất bó chi bùi phí xa dốn bằng tọ tờ tiệt. Cả bì bộ dốn, chô mộc bà mốt buộc nhóm nôm tờ cán bà tế Việt Nam, nhóm nơi tội nạ. Nóng rì dạ bệnh nắm, nhóm cổ rốt mộc cán bà tế thay. Phí xa dốn, nhóm chết bằng tạch bằng tuột. Ai phí xa khám ái, nhóm phí lịch chân tặng ọ tờ hai. Lông bằng tọ tiệt thà, nhóm miết bông bộ ôn bà bây nè. Mai ức nhóm sạp ọ hai. Bông tì mùi, chú mộ bồi thành mến, ai dù mộc hệ bệnh nắm. Bông tì pí, bồi thành phóng, ai dù bà môn chân nắm. Nâng nhóm ai dù bà bệnh nắm. Trong này ăn lốc, ai dù bà bệnh nắm. Mai cổ hôn bà môn bụng nhóm tặng bốn, bằng chốt nông con chân lát. Bằng khám mọi thuở cá tình dục tặng thay. Nông khai cả đá, chân nằm mùi bốn bà mùi rồi chết sắp rằm bí. Sạp tạc hơn dùn chùm nốt đập rằm nẹ, trôn một căn cân lại buộc nhóm công phong tài lực tùm lục tật. Rùi trên bên chía, nông niêm chia đâm nàng ong cá, bằng quả bảo khmai cổ hôm, bà mô bà chì chùn dùn, đài nơ sát nông con chờ là tặng áo ai buộc bìa. Buộc khmai cổ hôm, khlai buộc dùn tặng đập rằm nẹ nụ nà. Tụ tù cổ rốt bên chía, đà bà mô con dùn mình tặng áo, bàn chùm nốt đập rằm bì nẹ, đài mình khluôn nơ bê nụ đài. Nẹ đà mít là dụ tràn chiên kế, cư bong mênh tai mà nẹ cụt. Khmai cửa hôm, trở bà mái bà mô rộp ổng có, nâng mô hốt bài băng cực cồn. Hai rè chù nằm ná bộ dưỡng tất cán bà tế Việt Nam. Sự biến, trở rí ở bàn cực, xâm rạp bài bì bèl, xâm rạp chùm nôn mô nút xài sập nẹ. Lục thơ đâm ná tà đọp rộng đàn dùn khmai, dùn băng cóp ai khmai tàng nú, cọp á vốt khnông đầy sân. Rùi tờ viê băng cóp ai khmai cửa hôm, xài nghệ văn bàn tò tờ tiết, xâm đá phúng, mì lai. Về bài khai trắng, dùn băng cóp ai khmai cửa hôm, tờ rốc tầng mô hộp. Bộ viết mình đang thả, nơi sử dụng dụng mình cần lành tật bái, mình cần lành tật xạp tì. Vì đoàn tật bái mọi bộ dường. Dùn khuyên đi chứ nế, có bánh chí ác mai cửa hóm mà ông cả ba xâm phép, xông tốt bộ dường. Bộm tiền xe lên bánh tốt đôi sạch anh chân. Cứ nực khuyên trong cần lành ní hái, đại bộ dường ngon khuyên sạch nụ. Rồi bộ khuyên khuyên, dùn tàng nụ, có sát cây cờ bánh tốt tự tiệt. Dì tiếng xua tật khuyên dùn tàng nụ thả. Ta bóng mấy rồi bỏ ánh, chê hình dây có sợi bằng tỏ tiết, bồn tình trái thà. Bọn mình chè này giấy, chè án, nâng sơ xe à giọt khmái cho bà lộ nà. Nơi chân nằm mùi bóp rằm bùa rồi chè sập bấy, quạt bà lông cho bà nốt nơi sọc khmái. Phong trở ạc hát này giấy trầm nè. Đời khơi bọn mình rồi bỏ viết đa châu một. Mình lưu khlạc lạc bì châm ngái, có xâm lọc bọn bà viết. Tại phong phơ mình đấng, có này giấy bằng lọp, tờ bọn viết thà. Bọn mình, ông tiếng chè này giấy phía xa khmái. Nơi khnông chùm rộng anh đa vô dù rằm bùa. Mình nâng dự tiến, chọn ân rừng báo, để chật khí chỉ cho anh khai. Bồi thành mình, rộp anh sẽ lãnh dự tiến đôi mà đai bằng cao đập bỏ viê. Vì này dễ bạp dự tiến chỉ hồ hài thà. Nhầm nực nực tớ, cụ ở chân ngon nà. Bộ khmai cửa hôm cài xa hàng ná, xâm lập khmai chịt ánh ảnh mê ta. Tại bà tôi tớ bình, nờ bê ná vì chụp dũn, vì cổ rộp sạp bằng cốp, đôi cho vai. Mình bánh tó tớ tiệt thà. Lúc nôm cồng khnhóm một đọt phù mì lại hái, đầm bấy bên châu tật nóng con chơi lạch khmai cửa hôm. Đại xe mạ chết công tích sạc ở đệ phúm nâng chạc bọt. Ai khuôn khí nhóm, dùn bên chún tật nóng. Sa là mê dô thiết chì mùi khmai khmai nhà dụ sở bạc ní chì tràn bọn nẹ tiết. Đại kế bà môn một bị cực tư tí nơi sở khmai. Bộ ní chết khmai giang chơi chơi. Mình sẽ nhà bắt đôi khí nhóm. Lực bình nít tật tiết, bộ ní đô chết. Trong vừa tờ lắp châu sở khmai bình. Đầm bấy xong s cảm bị chân môi bòn bà bùa rồi chết sách nơi phụng bình. Lù hạt đến chè chóp, trời phật tật xâm bót, dột xanh chiếc chiếc mài. Ưu tí hóa trong bùa rụt nhầm ni, kê đã chú múa, ở nhầm thá, mệt màng. Hơi kê bên chạy bà bùa nhầm thà, cư bùa dương ni hơi. Đại chiếc mài thầm ấy, chỉ mà chắc tật đầy Campuchia nơi ả nà cột. Dùn Hà Nội, bàn bóng bé xa ở nhầm, chỉ án nốt xe nơi trấy. Miền phía được cách chi mê càng cắt vô thiệt mài cửa hôm. Đại xe mạ chết công ty sạc ở đệ phúc nâng chạc ở bọn Amerikan. Một tháng giang thông rồi bọc bộ ní, cứ thất nơi cơ bài phù mì lại. Nông khai cùng phé, chân nằm mùi bóng bà bộ rồi chết sắp rằm bốn, dùn Hà Nội bên chung khai cửa hôm cửa ní, cho tăng một tháng bị bệnh bệnh nơi bà tế Campuchia. Nông châm náu bộ ní, miền nhóm, phuông, lóng, nâng lọc. Đại trở kế bên chung, một căn bệnh, tệ thân nầm, khai bà đầm bòn, mình bên chết bàn thay thịt thà. Bộ nhóm đào viếng tam bà tế Lào, bà tế Thái. Hai châu một cán bà tế khmai, đòi cạch tám phơi xâm ngắt, cư rung phnom đòn rệt. Bộ dùn Hà Nội đang thá, nhóm trẻ sau khmai chơi chơi, vì có bình chung nhóm, một nóng chua bà nhờ vón, đại trì anh này kì chôn dùn cạch nơi sổ khmai. Đại trẻ sơ xế, nâng ní dết khmai giang chì bà lò.
Khnông chân nam mùi bóa prabu rồi bạc sớp, dùn hà nối, tàn tàn khá nhóm. Ôi phơ chí chả rạ bó rõ hòi vì vinh. Chliệt bế đã dùn bằng chùn mật mạng. Ôi tịt phơ chả rạ cách nơi sọc mông côl bó rấy. Mật mạng có lùi bằng đò hạ phóng. À lông, nâng à lốc. Trên bị ơn cá vô thiệt mai cửa hôm. Rùi hái co bằng đà khní cho cán chùm rôm nông chàn. Hai đã trở kệ bằng chùn chôn mà cán chùm rôm NW prabuôn ni. Tài mật ơn. Mật mạ Vì mình chốt chất bầm ra dùn Hà Nội tê, bố vì nay tăng rằng nà, nơi dụ bài rồi bỏ vía sàn cửa lấy cửa lốt ngô ngực ảm tạ ca. Vì chân này bật đợt dùn nói thớ chì khmai. Châm này khmai, vì mọc bái ai tư chì krom, rùi vì nhu nhung krom ni mùi, ai sợp cá ai vía. Vì chân này sắp ngay, rồi bố ta sợp cá khmai khní ánh, đâm bầy phục chất cho bà dùn Hà Nội. Mật mát xong đi thẳng thà, ông cá cư chì dùn Hà Nội. Bố viết bàn khuyên tập này thá, khmai cửa hôm khách nâng cửa rụp bàn chìa dùn Hà Nội, đồ chìa cho vài nghề. Khnông khai thân ú, chân nằm mùi bóng bàn bộ đồ chìa sắp bàn bốn, bóng bộ ôn được bảo viết bàn khuyên tập này thá. Ông cá, bàn chún vô thiệt khmai cửa hôm châm nôn bàn bì bọn nẹ, ở đà chỗ ăn tẹp xa tìm rồi bảo bộ đồ, hỏi đà trái bộ đồ bàn xâm lập chào tích, nơi cửa bài phùng mì lại. Mình, bàn chạy thám chìa bàn chóp tìa thá, dùn Hà Nội, bàn bình cùng rộng cá, bài chmô ra thân nịp nông bình. Nâng khai nì nì chìa phì xa dùn rùi hai. Mình còn là bệnh mũi, đài dùn Hà Nội bà. Ủ tì hó, cả nà dùn chập khmai bà mẹ, vì dọc mà xua chùm lại. Bà chôn rộng cừu nú, chlai chmô chì khmai. Chôn nú trời kê chà bà kàn thá, chà rạ chôn. Rồi bọc khmang đài tờ mục đòl. Bàn chì mình đăng thá, khai khmai tăng nú, trời kê đô, rùi ở hai. Đức nét chôn nú, trời kê khung tục sân. Mình khuyên tế, xin nì dùn Hà Nội, Tụ bấy chì chóng rưu mình chẳng dàng nào có đói, khmai khlai chọp khúm, trở tại bằng khom chất, hai khách khmai nú tam dùn đạ. Cả prai chmua khách, bì chmua khmai tư chmua dùn. Rọt thân y phnom bình, prai tư chì krong Hồ Chí Minh. Krong Còn Đál, krong Bên Trai, krong Svai Riêng, krong Long An, krong Ta Kéo, krong An Giang, krong Siem Reap U Đo Minh Chấy, krong Bến Trị Thiên, krong Cầm Phung Chnang, krong Hậu Giang. Krong Koh Kong, Krong Minh Hai, Krong Preah Vihia, Krong Thun Hai, Krong Ratanakiri, Krong Ngà Bình, Krong Krochet, Krong Sung Bái, Krong Kampung Saom, Krong Hai Phong, Krong Kampung Cham, Krong Tai Ninh, Krong Preah Vang, Krong Dong Chap, Krong Kampung Thom, Krong Dong Nai, Krong Bat Dam Bong, Krong Chung Nam, Rư Da Nang, Krong Po Sat, Krong Tien Giang, Krong Kampot, Krong Kien Giang, Krong Kampung Spư, Krong Kiều Long, Krong Sơn Tránh, Krong Phu Khánh, Krong Môn Đô Kỳ Rí, Krong Đà Lạt. Mình bỏ ra mình khắc lạc tiết, lịch lưu một thà. Ông cá mình bình chùn vô thế, đài xa lạc lãnh xâm đạch ớ, nôm dột tại ai bộ đội bành xâm lạc cháu, chì bình tố, nợ tiết canh lạnh xinh xinh tiết. Mà dàng bình tiết, bề dùn Hà Nội chồ một lúc lồi rịt tạp bát bà tích khmai phìm. Vì đào chờ đỡ rớt rốt khmai cửa hôm xe xa, đài chì khi tự có. Đồ xa hát khổ khớ đã mít xa đầy thlọp xâm lập khmai, nông mùi thái 20 nẹ. Mình nẹ thlọp xâm lập khmai, nông mùi thái 10 nẹ. Mình nẹ thlọp xâm lập khmai, nông mùi thái 10 nẹ. Bộ ní, trở dôn Hà Nội, nôm dược tờ lẹ tốt, nợ phùng bệnh liếu, sọc con mía, khai cầm phùng chàm. Rồi dôn Hà Nội, mình cùng rôn cá bằng cả khi tự cầu ác cầm bán, đôi cá chùm nón ông cả anà mật, chân nằm mùi bón bà buồn rồi chết sớt, chân nằm mù Vì đã cho mùa thá, bằng ai bạc đề vọt. Nơi thái tì tí, khai đập mũi, chân nằm mùi bóng bà bùa rồi bài sập rám, chôn phía khuôn khmai mẹ mẹ mục đó sọc bà ràng. Cứ dịp hôn, ai dụ chất sập mùi chân nằm, bàn ả ác bạp dì tiền thà. Quạt bàn khuyên bà tòa phânết, nơi cá riêng chăm rồi bà dùn Hà Nội, bì rương bà mốt khi tự có hà sập, mùi rối, tờ mùi rối hà sập nét khăn mùi thái nụ. Quạt khơi những sốt khi tự có khá khá, đài xâm lắp ra chi chân khmai ca bì xa mai bột bột. Ấy lời ní dùn Hà Nội, đặc bụi tên nú, rùi hái tùm nục bùm rốc ai đề xí, đà lến xâm ra nơi phùng bệnh liếu, tên ốc miền chùm nôn pram rồi nè. Bọn tay đàm bây chân này dọc tật phớt chìa vầy tiết, quạt mình đừng tê. Bạt bây giờ mới đẹp đạp chì tìm mê trầy. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
บาดอารมณ์ในสถานจิตติเมตรัยในที่ได้โจมมองบรรจบการวิธีสายระบบวิสุขหมายพ่อขนมทั้งไงนี้เจตจงถึงนั่งกิจพิพิษาตกมูลกรองประเทศบอดและคณะสมบัติแนวนโยบายเพื่อที่ปีจีเพื่อบรรจบได้สำรวจสำรวจดาวขยมบาดสวัสดิ์ทีตึกการวิคมลโลกห้องวิตุหนึ่งโลกพุ่งสารบาดโซมันเจอไปมดมกตามดังสตาร์ทจากออกเหนือโดยต่อเติม ส่งใจลูกสารมีนวิจังเลือกหลายวันไทม์แต่ตัวนึงการมือเนี่ยนโยบายทางเธอไม่ทำให้อภิชีพรอดนั่งมือเนี่ยนโยบายนั่งจอมทาจีเนี่ยนโยบายได้กอดสัมปชัญญะประกอบนายอาหารนั่งสัญญาเธอตาสัญญาไว้แต่บานคิมก็ลองเนี่ยยังเอาคุณจมพัวสมนุนได้บองซูนนั่งให้พงศิตุกบาลใจไม่ได้ให้ปัญไตยังมีจมดักปัญไทม์ทางตามใบเอาไปชีพรอดกอดพลื้อ ใครกอดบ้านในขนมกาเชื่อเรื่องถาตาเนี่ยน่าจะเนี่ยอยู่บ่ายดอกเปิดประกอบดำใบหมอกบ่มราพอไปยาวก็โดยจีดำรายการได้กอดจังบ้านนู้ยิ่งเกิดท่าได้ยิ่งเป็นปีปีชีพรอดหรือสกอตกระตาใบสำคัญปีพวกกระตาใบสำคัญนั้นที่เก่งเจาะสำหรับกอดนงกาฉลองมือเนี่ยอยู่บ่ายถาตาเนี่ยอยู่บ่ายนะที่เนี่ยอยู่บ่ายเปิดไหมเนาะ จังตีมวยคือทาจุดนัดตีมวยคือไปจีบรอดเตอร์สควอสไอเตอร์ตัวสุดเปิดริชทอร์อย่างนี้ดิปอนไปตูลงจังทาตาไอเตอร์ตัวสุดเปิดริชทอร์นั่งไปปูกรรมที่บอยเยอะบ้านกับน็อตท่าเนี่ยดักน้อมคือจีตัวสุดเปิดริชทอร์ดักน้อมเจ็ดมนุกคือจีอุปกรณ์หรอบ่ในดักน้อมเนี่ยดักน้อมคือตัวสุดเปิดริชทอร์จังไปจีบรอดดำใบกอดอาจมือเคยทาเนี่ยน่าจะเนี่ยเปิดต่อแต่กอดสควอสคลำซ่า แต่รอบจำนวนในฉบับตัวสุดนั้นมีในโดยไหนมีคลำซาแบบไหนจำนวนที่ปีกดดังทาตากระตับปากกิระบอกมนุษย์นะมีใส่คลาหายตัวในที่มนุษย์มีใส่คลาคณะกดดังทามนุษย์มีกระตับปากกิใส่หายมนุษย์มีตัวที่ใส่คลาในขนมกาบ่มปิ้งดับเรือกาในตัวเป็นเดิมเอาหายยังเกิดท้า วิบานภาษาวิจิตเนี่ยจำนวนที่ใบคือปีพรอดตรีสกอลอัมพีและอนาสมบัติหรือก็เนี่ยอยู่ใบหนึ่งและอนาสมบัติในเนี่ยอยู่ใบนะขณะนี้จึงสกอลและอนาสัยเธอเนี่ยอยู่ใบสัยเธอและอนาสมบัติในเนี่ยอยู่ใบแต่ใบจำนวนหนึ่งหายวิจิตรจบไหลสมิบพัดชโลกเป็นจังเธอเมื่อบกุลแดดดักพระท่านเนี่ยอยู่ใบเนาะ เป็นนะบอกกูเรื่องมอญเย่กอดอาหางถักกอดอาช่วยเจกอดอาช่วยไปชีพรอดกันนะกอดเย่จังบ่งปอนโยบายเฉยๆตัวฉลองบ่งปอนดังคืนถักกอดเช่นเนี่ยปัดหรือก่อนเนี่ยคลายคลายอันนั้นคือท่าเอาไว้แต่ยังจ้องเอาบ่งปอนจุนรวมเชื่อกันโดยเจียปริมาณสตาร์ดกรรมที่บ่อยเยอะนั้นโยเอาไว้แต่จิตตนในตกมูยังไงนั้นโยเตอร์พิจารณาจิมุนสัน ไอ้ดังถ้าตากูได้หนึ่งคลำซาบอกยืนนึงน้องเอาไว้น้องแฮกพอลเอาไว้น้องคลำซาแบบนั้นหายโยเตอร์ชโลชโลผลจ้างจมวันนึงสมได้เนี่ยอยู่ใบแต่งอ่อนนุ่งบองโอนหนึ่งคืนจมลายเปิดมวยให้บองโอนกาตุ้มศกเจี๋ยมาทาวทำมันจะบ้าล้อเตี้ยกรรมที่บอกยืนเมียนเมียนเหมือนต่อหายไอ้กล้าหนึ่งเมียนกรรมที่ออนไลน์ก็ทาบ้านสมแบบชลายตอบเตือนกันบองโอนเป็นบองโอนจังดังเรื่องนึง การแต่ชุบ้าให้การประสาทอย่างนี้ยังบานชลายสมนุบ้องคือทามีแหลกหนักใบย้าบ้องปิจิปรอดเตอร์สกอลตีมวยคลำซาตูสเปอร์เรสทอแต่งรอบจำน้อยตีปีปิจิปรอดเตอร์สกอลไอได้เจียตุนตีบอกปิจิปรอดนั่งกระตับกันแบบปิจิปรอดไอตีใบปิจิปรอดเตอร์สกอลไอหากท่านอยากจบใบนั่งแหลกหนักสมบัติอยากจบใบลูกสาวอ่านเลือกลายปีจำน้อยแต่งใบนั่งจำน้อยมวยเอาบานพุทธานทิเทใบยังปราบเตอร์ปิจิปรอดทากูแต่ ใบนั่นจำนวนมวยเอาบานพุทธานทิเทใบยังปราบเตอร์ปิจิปรอดทากูแต่ปิจิปรอดกูแต่สกอลใบจำนวนใหญ่บอลกอดดังครับใบจำนวนในขนมมวยจำนวนมวยจำนวนหนึ่งคำสาญนาเขานั่งขยมบานเลิกแต่ประเทศบอกทั้งไงตีมวยในเยออมปีไม่ดักน้อมยังบานอธิบายอยู่มวยปนวิตูด้วยหายยังปริมัดสตาร์ทก็เลยจะรวมเชื้ออาโจ้ดักน้องกรรมตีอะไรเนี่ยเราสตาร์ทไอ้สังขารบางไม่บานคลักคลักบานบาน เมื่อดักน้อมมีในถาตู้สเปรย์ถอนนั้นคือจีทอได้เมียนตู้แกเอาถาตู้สเปรย์มีการเปิดสัจจะได้มันอัดพลับดูปลายปลุกติดตามมนุษย์หรือก็ติดตามการจองบานระบบบกโกลนาโมเต้คือจีกระครอมในสัจจะในปารบทอมเชียดได้กำหนดหลังเอาที่ฮอตีมวยคือการถาสัจจะรัตน์สัจจะรัตน์นี้เบ็ดดงนะสัจจะรัตน์นี้สัจจะรัตน์มีในถา
ตัวใบการมาจีรูปเพียบเจเนกรอตัวใบการมาจีรูปเพียบเนี่ยเมียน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 ตั
ก็ปัตย์ดมไล่นี่มันนุ่งวิมีนพูดแต่หายก็ปัตย์วิตรกายทิศวิตรกายมันนุ่งบ่มปิ้งอ่ะดมไล่เนี่ยบ่มปิ้งอย่างนี้แต่เว้นแต่มาน้องดอยสิกระดิสมอตรองเลยสุจริตมีในสุจริตมีในอัตตะกายเก่งบ่มวันอัตตะกายโยเกตยุตามันเนี่ยไออัตตะกายเอาเกี่ยงเลือกบ่มตอบทักลุนไออชานุเต้คือถ้าบ่มปิ้งดมรายการนี่แต่เว้นมาดอยคลิปสุจริต มีในท่าติดตามอันดับล้อมฉบับฉบับทอมจีฉบับสิจ่าเนี่ยตีปีคือสมัตรังสมัตรังในท่าแต่งการในยีสไลคือท่ายืนแต่ประการชอบแต่เรียลไลฟ์การเปิดมีในท่ายืนอัตราการพูดเพ้อยืนอัตราการพรบันล้อมยืนอัตราการบ่าวบันเช้ายืนอัตราการมูบังการยืนอัตราการตีการยีสไลบอกยืนคือสมัตรัง มีในท่าไว้จากการประกาศมาอย่างตรงนี้ไปตามเอาไว้ได้ให้แต่การประกาศหลังอ่านเรื่องการสมัครต้องในโครงการเย้สมัครต้องในโครงการพิจารณาการพิจารณาก็จริงนะการพิจารณาเบอร์เซนยิงคละก็พิจารณาก็เหมือนสมัครต้องในโครงการพิจารณาที่ก็โยกเรื่องมวยมาอ่านในลีคืออ่านลีแต่เป็นอย่างไรแต่จัดก่อนนะแต่เราแต่จัดก่อนก็ตำกอลในพิจารณาสมัครต้องจมพูพอลไปยาวมนุษย์จมพูก่อนพิพัฒน์ทอมจิตหรือทอมจิตนี่คือท่ามนุษย์ มนุษย์สายพอลเปียไว้ในเรือทอมจีปันใต้มนุษย์มันแมนจีมันจ้าเรือไว้แต่ครูนเมนเดย์มันเนี่ยปันใต้มนุษย์บายจะโยธาไว้ไว้จีรบอกครูนแล้วก็มันเสร็จบอกครูนปันใต้ทิศปุ๊บมนุษย์มันแมนจีมันจ้าเรือครูน้าก็มันจีมันจ้าเรือบอกทางอ่อนลงได้เอาดีฮอจะได้นะครับเพื่อหัวซีบานลอยกะทอสบัตรชราหน่อยก็มันจังไอ้เรือบอกทางบัตรปีก่อนเลยปันใต้ไงมวยได้ก็ซ้อนปะบอดในครูทอมจีกาล้าง เราสมบัติหนึ่งไว้ไว้แต่ก่อนมีนุก็ห่าจะมีก่อนแต่หายเวทเวรกวัดชีจับหนึ่งสับสลายผมพอดเอาไว้แต่ก่อนมีให้ใบจะบัดบังตัวเองอันนั้นบางครั้งถ้ากวัดมันแม่นจีมันจ้าเรือบอลนั่งเต้เบอร์กวัดจีมันจ้าเรือบอลนั่งกวัดหนึ่งจีเรือบอลทั้งบ้านเลยแต่หายคงตั้งไปอ้ายไงเนื้อแต่เนื้อจมูกอันนี้สลับกวัดจีนะมีเวอร์จีเรือบอลเต้จีกรรมเสร็จบอลจีนเช็คบ้านยิ่งจังยิ่งท่าสมบัติรองนี่คือท่าสมบัติรองแต่งการหรือยี่สมบัติรองแต่งการวิจารณ์นะสม
tục chất khỉa, chưa chạc khỉa, cái hai thà, hai bọn miếng cứ bật điện. Chắc mà đu thua với cái trời, đọc giải được bàn. Và thì họ thà, trong trong thua tầm nào, bị phân hồn bến tư, cầm bùng sọng. Bạn đang đo khả nạ mũi phơi mũi bay tư kháng, cầm bọn. Đó phê đo phơi cái lãnh bay chân lãnh bay đứng. Khi ông viên phòn, khi ông ấp chạc bà. Khiêm xua tới mà nụ mà nẹ này cho tìm nụ. Nhằm xua thả bò tôi lời mùi nát tới cái phong sáu. Vì bố khiêm trong tới cái phong sáu. Bạn đại bò rõ thấy các bạn chịt nhầm, các bạn hỏi nhầm. Các thả lời A này bị thở tới cái phong sáu cả bất. Hả lời B này bị tới cái bột. Bạn đại các bạn phép nhầm thả lời B này là lời tới cái phong sáu. Nhầm chưa quát. Nhầm chưa quát, bây giờ nhầm thua đồng nào tới đó cổ thắng. Mình mang phong sáu cho cái bột. Chẳng khi nhé, chẳng à ca của họ nâng á, bởi thua chung chú chạp. Chúng mình sẽ bảo chết đấy, hỏi chung nâng khăn quá. Mình ấy, vì bố chúng dưới bàn xua quát đòi tốt chất lưu quát, đòi phát đo sự cái đây, tầm lai thì lưu quát, hay quát trăm một vĩnh, cứ quát bàn bàn mới khuyên đi tầm lai dưới. Ông bị cổ đại bỏ dưới, quát mình ảnh đặt dưỡng tế, quát bài chứ của họ dưới, ở dưới khát bóng bếp liếc, khát ở vầy vấy. Chẳng à nâng ấy, chung chân nơi tam phơi một trăng tê nhưng cơ thể bị bại bạc sủng cung bị bại bạc, bị bạc bại bạc vì bạc bạc buộc bạc ấp cao sầm lạp chân chỉ chịu chập, mà nè chịu chập thành khải, đối với nên nhưng cơ thể phơi một trăng này bị đo sạ sủng khăn khăng nè, chim sẻ ông bà bị sai pet chưa, bị sai pet mũi chưa, bởi cú pet đang chỉ cú pet mũi đã một trăng à, bởi chủng ngư đang bị xé đấy đặt nam xé đó ban mà pon vô mà pon đấy, mấy nè không, ban đây bữa sau là cú pet đang ấp một thòng thế nè. Cả chúng ngư tôi sẽ đặt thân nam trong ban lôi kế, trong ban thuật bát kế. Hai đặt thân nam tới thân nam thao bản đá thế à. Thời chúng ngư đặt thân nam thay cho nên tiếp. Đặt tới thông chúng ngư càng thôn hay ban lôi càng là trở nên tiệt. Anh ấy đại phi mình xem trong việc bằng con nó phơi bạ mấy. Khi này là bạ ai là bạ thay tiệt. Khi này bạ bong thay cái bạ bong thay tiệt.
เฮ้ยอันนั้นไปจอนเลยจอนให้เบอร์กะสกอยังได้เบอร์สันจะจิกะสกอไม่ได้สมัครตรองกะสกอเถอะเท่าไหมก็มาละบีไปท่าต่ำน้ำทอมจิตดำเอาปีไข่วิบานพอลใบแหลกนะทอมจิตดักจีทอมจิตไอโก้ตัวสลักเชื้อสลักไอจังใดไอจังเต้ยังดักเต้ยทำทอมจิตวิบานปีไข่ปนใต้เบอร์กวดอัดสมัครตรองอัดมินกันใดสมัครตรองจมวยหนึ่งเนี่ยปลาปลาเต ก็เกิดแต่บีพอลใหญ่กว่าเต้ก็อสมัตรังเต้ก็อสมัตรังนังกาบ่มราไปป้อนอะไรก็ได้สมัตรังตะการมนุษย์ดำใบยกพกพอลก็เตอร์เขาบ่มราสุพิเกน่ะก็เกิดไปเรื่องลอยกะได้ก็จังบานลอยจมหนังก็จังบานลอยเลื้อนก็ดักจีก็เผอทนามบ่มเปิงออกมาตะซอกหรือไงล้างปีปีเงี้ยปั้นไม่ได้บานทนามเพิ่มเป็นลมล้างปั้นก็ได้ปีได้ยิงเขาเตอร์วิกฤตนะสกปรกเพลย์ขนมบ่มเวียนกับเปียยิงคือวิมีนไปหาแค่เนี้ยพอวิบ้าเนื้อเป้น่าได้มนุษย์มันยก พิบสมอตรองดักนอมเจตเตยังกระทำปัญหาสังคมการล้างการต่อทุ่มเตยจะให้บานจึงเม่ดักน้อมเนี่ยโยบายเตยประกันชอบจีกับรู้วิบูเนี่ยโยบายกันไปจีประรอบวิมินปัญหาจังอ่ะวิมินปัญหาเหมือนสมอตรองจังไงจังเนี่ยโยบายคือจีจุนอดกลมปูคือจีจุนหาอะไรบกุลบกุลได้มีลักษณะพิเศษมวยได้บินรูปพิบตัวสเปริทอนดักนอมเจตเนี่ยดับใบยกตัวไหนอ่อนตั้งแต่ทั่วกลมรู้ดอกไปจีประรอด เพื่อบัดบางห้างเป็นยุลไปจีประรดอมปีอัฐประยาในพิบสมัครตรองในเพียบสัจจรัตเนี่ยในเพียบซับปะรดเมตตากรุณามุติตาหนึ่งกิฮักบนตีบคล้วนอัฐมุตตรอมโตรซับปะรดเมตไตรเพียบเอ๊ะคือท่าทั่วไวไวเหมือนกันแต่ปีประยาตอกล้วนแต่ขึ้นปีประยาตอกเหนียงจังแบกโด่งบกกลได้เมียนแหละนะตัวสมบัตินั่นไงคือเจี๊ยบเด็กชนได้เตยอ่านวัดกับรู้สำหรับปีจีชน ตัวเต้นั่นคือให้นายโยบายยัยไม่ได้แก่นายโยบายพิบูลนั่นเมียนไม่ได้ตัดบานสำรักยกตัวสปริทอดอ่านวัดต้องจัดบานพอสบายท้ายก็เจอรัฐพอลอัฐประยาในพอหลายการจีบตัวสปริทนั้นยกตัวทั่วกลุ่มรู้ว่าวิจิตรเมืองไทยเนี่ยในเป้ได้จุนรวมเจียอ่านวัดติดตามมีกี่นั้นเพลินนั้นรัฐพอลเมาส์คือเนี้ยวิศวิศนิพิบวิริจิบรานวิจีเนียวิสามกิพิบวิสลังคือเนี้ยบรานคือเนี้ยสมัตรังคือเนี้ยปฏิจิตจับดาวมินมหากำลัง บทผมดำใบยกกำลังเตยอภิวัตเตยยิ่งกระทาโดยเฉพาะในไฮคือจีเมดอกหน่อมเมดอกหน่อมให้จำนวนกี่ปีคือการสกอลคนไอ้การสกอลคนไอ้ต้องดูจนเลือกขังดาวไว้ถ้าการสกอลคนไอ้สัมได้อัมพีปวดรอดเนี่ยโยบายกันได้ปวดรอดได้เถิดแต่สกอลอัมพีดำรายการดำใบยิ่งสกอลกับตับปากเกตุนที่ยิ่งสกอลดำรายการให้ดำรายการรู้มีนไส้เป็นปีดำรายการดำรายการนั่นเป็นประกาศเรียนตุนิตี ตีมวยดำรายการตีมวยคือดำรายการเลยจัดยังมาเลือกปีศาจดาหมอนน้องดำรายการเลยจัดนั่งในท่าทั้งหลายนั่งได้เป็นไทยท่าเป็นจีบรอดมีดำรายการเลยจัดโดยเจี๊ยสับไทยนั่งยืนสู้ท่ามนุษย์มีปัญหาตีมวยขังมนุษย์ตีปีมีการสอบตีใบมีการใบใจปะปุ๋ยไหมเนี่ยหมอตีบุญมีการสอบเพิ่มตีพรำมีการโยจองชนะจองจันตีปมวยมีการมัวบังกายเจ้าประกันตีประต้อที่เป็นชรานะคือท่าแต่อ่อนนั่งอ่ะ สับไงมีนคลักควอลควายกาตุกนะมัวเมาออกสังคมโตเจ็ดนะคือทาเคาะเจ็ดชรานะแต่อ่อนนั่งคือสับไตจีดมรายกาเพลจัดให้แต่กระนาไปจีปรตแต่ออกกับมีนปัญหาหนึ่งหายยิ่งคือทากดบัดบองสักดาวนุปุลกดบัดบองแค่ทาปัญญากำลังสักดาวนุปุลดำใบโยกสักดาวนุปุลนั่งเตออ่านวัดจีพอลปลายหนึ่งทางสังคมยังมนุษย์ตามมีนปัญหาเพลจัดมวยหายคือ มันอาจถือไว้บานออเด้ยังให้บานยังขาดสับไงนี่คือมาได้สอบโกนสอบมาได้บองโอนใบบะสามกีคเนียนะชูปกไก่ปังปอลบัดบองตรอสมบัติใบบะสามกีเพียบกรุบใบยางต่างอ้อได้เลงปปุนปปุนพัดพัดใดโกนตะจีกับเพลียสตรายไม่ไม้จนปีกากรุบใบยางแต่อ้อนังไงสับตายบัตรเลยจัดต่างอ้อให้บัตรต่างอ้อนังไงได้เป็นมังกรปัญหาหนุนสังคมให้แต่คณะประกอบปัญหาหนุนสังคมให้ยังเกิดท่า ตรรกดำนอสไลดูชนะให้นี่วิจีตรรกาที่มุ่ยคือทางตรรกาเลยจัดดูชนะอย่างนโยบายตรดังทาตาอาหาเพลย์จัดคือไอ้ดำไปพิบารุคังมุ่ยแต่ไปดำไปพิบาร์ในการออกสังคมมุ่ยอย่างไรนี่คือชี้อย่างนโยบายได้ก็ตรดังทิศบังกอแต่อ่อนนั่งโยมเอาบังคับบังฮันไปชีบรอดเป็นยุลไปชีบรอดเอากดโยดังทานี่คือชี้ดำเนินการได้เนี่ยตรจะไปเติมมอตตัวสวากรรมภายในนั่งดำไปเอาไปพิบาร์เลยจัดเนี่ยเอาจัดบอเนี่ยเป็นจะได้ทำมาปุ๋ยเป็นจะได้แก่ทา บารมีเป็นได้อำนาจในท้อดำใบจัดระบบเนี่ยแต่เจ๊จัดระบบเนี่ยปูเป็นได้การอ๋อเฮ้ยไอ้ตีปีคือตัวตีปีคือตัวตีไพ่เปลือกกาย
tôi tì khang phơi cái được trong dây mình chăng ông pi bẹp phò nằng cà bị chạy cái tết phần này sẽ điền à ha phần này sẽ điền bẹp là bò prapra điền hai ta sẽ tự cách hai nước không sẽ tự cách những cái thà đập rơi cà phơi cái những cái thà sẽ tự cách mà mát bị cover từ lâu bị say bầy tì môi cạ sĩ cảm tì pi bình nhất cảm tì bầy phật lật cảm nhé phật lật cảm được chưa nhé nước không tôi tì khang phơi cái phần này sẽ sôm bẹp này phần này sẽ tự cách những cái thà bởi chỉ bước rốt na những nhận yêu bài từ đăng tha nâng vị trí tầm ra cao phơi cài đối với nền quê nhận yêu bài máu nhận yêu bài từ bản đo bản đa thôn thì bản đúc kháng nữa đảm bay ở cướp cron ở bẩm ra chú nơi tầm ra cá nữa ở cướp cron bản đo thôn thì bài nâng ở từ không sùng cúng đảm bay grip chom ca nghe nâng bỏ pon ca nghe ở phía tây chia sẻ bà ca muối và là network muối đảm bay dọc họp chạy ở nâng bẩm pin cướp tầm ra cá phải chỉ chú nơi không bật tê nè chiêu viên dương từ tinh bi kê chiêu viên dương ập miên từ tinh kê kê tha bẩm mán có bẩm nông tơi ไม่เนี่ยเอาไว้แต่ยังอ้อตอนนั้นยังเวียนไปเมื่อไหนท้าท้าตั้งปัตตาคิมผลิตทุนที่บ้านเนี่ยยังเนี่ยนโยบายเติมผลมาเมื่อลำปีเอาไว้ได้จนชิดระบบปัจจุบันรุ่งต่อเนื่องทำให้ตำรวจกาไอ้ให้ยึดปัตตาคิมผลิตทุนที่บ้านไอ้ยังจุดนั้นตีใบได้จำใจไหมถ้าจุดนั้นตีใบดับใบเอาจีบรอดดังท่านนี่เนี่ยนโยบายสำคัญนะพี่ปุ่นนโยบายนั่นคือจีเนี่ยได้ได้ตัวสุดตัวอำนาจพี่จีบรอดจังมุ่นปัจจุบันต่อไอ้บุคคลดามวยปัจจุบันไตรดังท่าไอ้เ
chứ bởi quạt đăng hái quạt đăng là bị bỏ nâng hái bởi vì chỉ bỏ khơi thà quạt score bị bỏ phút bảy hai chia thái đăng bị bỏ sẻ bảy hai chia thái bây giờ chỉ bỏ đo xét ở quạt quạt đừng vô từ thua từ tam mà quay để quạt an thì mới chỉ bỏ nâng nhưng cái thay vị trí chậm lại đối với quạt từ ban đo sẻ bảy hai từ off là quạt từ ban đo sải nấy bảo và là nếu như anh thì bài khay khay ông pi thà ta quạt mười dạng mấy anh đăng thà nẹt nông chi nẹt mình vô bài tập cả và ông quân lô sạt lúc vị tu sinh nuôi trong cầu trong lúc tôi lựa lại một năm lại cái nào sắm bắt ở bọn này là bài nâng thật ta này là bài bật nâng cô để riêng ban ở khuôn phố ở nụm đất ấy chẳng rưu mùi gò trăm tay nhà bạn bạc đục rồi gọt lẹ bạc đục ấy đôi nẹ được non với bạch ở bọn này chẳng lúc tôi bà xong một con xong lúc này chỉ xong lúc mùi đất o hay chỉ tu tờ nâng mà đủ lột dưỡng mình thà nâu bật tế hàm rịch mình thà nâu không ai mình thà nâu nà thế phía chán cứ quạt pull năng sinh nhà bạc năng để dương mới nè của ấy dương khơi ở lâu cứ miên bị môi hạ tập pull năng sinh nhà bạc miền này tham ấy miền này tha sinh nhà bạc bọc quạt cả là tập quạt chanh màu năng thứ tha quạt năng cất thạc quạt bậc cài quạt cất thạc quạt năng nhiều năng sinh chìm rèo chẳng á là họ đào sập thằng ngày đi dương khơi nha dương khơi chán miền tên bà sân chi dương rọt than này để quạt miền sinh nhà bạc PhD được gọi bình đất là bình đất ấy năng ai đào sải bằng hai chi đoán anh ấy cứ dùng ok có bệnh tái thiết bây giờ đấy sau tháng ngày đi không mà chăn nam và tam tuần đấy dùng chọc màu và nhà ba tuần lục bệnh tật đấy nó bị chán á mình trăm tập bệnh đấy dùng từ liên toàn bệnh từ liên đấy thiết bệnh tái này từ lúc xưa thà ta ai đọc sai bệnh hạ ban đại tế chẳng ca vô làm pi riêng vô bài nó cứ không biết là na vô chỉ chiến nhận vô bài luôn anh để quạt miền ca tam đan quạt miền ca bệnh bị cháy hay quạt vô làm pi được quân để bệnh hàn tập quạt đi bây giờ chơi ông pin nhẹ để vô pi pa nhà há mình mê nhẹ sang chiêu sừng cốm ấy nhẹ để vô pa nhà há tràn nhẹ để quạt chuột mình pa nhà há cứ bị chìa vào đó thằng mỏng nhưng đôi khi họ ta tám miên nhẹ sang chiêu cả sự cam nó vô chương bị chìa vào đó cả sự có riêng từ nia kia môi riêng chơi từ nia kia môi dương suy tham miên là nát cho ba chân nhẹ chơi tiệt đôi bị chìa vào đó nó quạt ót lưới quạt trâu tập chơi lưới nó quạt thôi chẳng mấy vụ ót ấy chẳng dương trâu tập vừa bị chia xa chẳng mấy tầm bay ở ban lui mau nè, chẳng may tháp bị chìm vào đó nó quặn đắng ngay àm pi à pài hà nó quặn tay àm vơi để bị chìm vào đó đắng việc cứ chìm phong này pài hà thế, mình bên chìm được cồn mình bên chìm hát để nói mấy ca pài hà này, chẳng dương cái dụ bài dương tờ play pi bị chìm vào đó chẳng mấy cứ tham bên này thì dương đắng hát nó hát ấy ban chìm phong bị miền chẳng, chẳng dương nó chưa diếm là không cá sao chưa vào nó lại ban chìm vào lỗ hay dương vô tờ bị chìm dương tờ vô tờ prap bị chìm vào thả đi pài hà cứ việc mau bình chẳng đôi nhưng mà thì họ thả dương nấu cái lạnh cho bón tiếp mà dương nấu cái lạnh cho bón tiếp hơi nó bây giờ phiền máu cứ tha bị chán cứ dừng lại nhà mình chẳng bàn tay bị chia vào rót nắng quạt cứ tha cái lạnh bọc quạt nắng cứ tha mình bên mau bị cái lạnh tiếp ấy mau bị luôn bị sẹo hành trái mũi cho pi là bệnh hà phim xây nhà quạt cứ tha chỉ đường bệnh hà gặp bệnh gặp bọc các bàn tay với đa sầm khán bệnh hà thông một phát nó không thể cầm chứ cứ mình mau bị thừa plau ọt lu thừa lu ọt plau như thế mau về kế bạn hà để thông phát sản phẩm đầu tư công thông tin cứ mau phí là tạ ba thì dùng đục bằng hỏi lĩnh thích bằng tầm phun bằng kinh con xây xây những bằng tầm bài sắt tập bằng được không
đại băng này hay cứ đại là về phiền mà nó cứ thật tật hồ cho nó việc thừa chỉ cần không phải nó ắt lịch bản chứng và sau này dùng lục băng nó ắt lịch băng cọ mà ấy cứ thay dùng chỉ dùng lục cột lại nó làm bấy lục má làm bấy vô đấy lụa bà đối thả băng cọ sau chứ lục chứng làm bấy vô vô đấy lụa vô lối đặt cặp áo luôn này bắn tay dùng xuôi tập và sau này dùng lục dùng phơi lụa mà rồi mà bón nó không tì còng cọ tì còng không phải nâng mà tầm lịch đào mong chớ nghe ai lịch cái bao mà nô bà tiệt đối chỉ còn băng cọ mà dùng luôn chẳng thì không bằng cọ mình muốn sập ngay ní lệch là họ đào chiều rót nào ở bàn là họ đào cây tu tiên thác nông vài chỉ buồn đào một phây năm tiết thì không bằng cọ nên ai phạt đồ tới chiều mai mà đó mình lấy thành nên ai đồ đi chuẩn bị mà đó thấy à đường ní chưa đường mũi đá dương cua tại kết thà ta nên nhiều bài nhá cứ qua tìm nuôi như mấy mình lấy mấy mình lấy thằng quát chiều mình đâu để qua bài nhà bắt đầu cọ mũi tiết muốn để đường dương thật phơ nên nhiều bài chạm bài đâu tại mình mà đâu có một chiều này nếu bài mũi ở kia đa tam, dừng đang hai bài nhà, tham bị dừng bách, tì pí dừng miền hai đầm nòng sải, tì bay dừng miền hai thâm bách ập chụp rót chồ rúm có phần tái, à vậy là tầm khăn cứ dừng miền mà đồ công chiên nhiều bài mũi cho bán lo đầm miền bộc bạch hạt mũi cho bán luôn, đôi giờ tiêu ho tha, sừng cung mũi chiên tập tài, sừng cung chiên tập tài anh đang cứ chiên mà đồ công chiên nhiều bài mũi chiên tập tài mũi để kẹp bạc cạp máu, làm vậy em luôn thương miền sơn từ đây tiệp. Mình này thay kể kết thay ca chi chôn sẵn có sẵn cân viên nhạc thông nhạc tối những việc ca miên ả dư thật thoa sẵn côm sau 3 dạng như thế. Khi bậc ca tả từ đây đến máu, khi bậc ca mà nô côm chuyên dụ bài đến máu, đồng bây em nô đa ta mà tốt dụ bài nhé, bài miên sẵn đầy sọc. Bố khi bậc ca máu, mình chơi thần nực hơn, bậc ca thế. Bia chi ca vị vọt này cầm nực tràn cho năm hay miên ca prai sầm rùa riêng cho máu nhé, chlong sầm mai chlong ca mà tràn á. Hay chúng này côm mà nếu vẫn có cái miên mà nô côm chuyên dụ bài bảo kê đây. Chẳng nhạc thuê này dụ bài mới cứ có theo tầm miên mà nô côm chuyên dụ bài mới ở bàn chứ bảo tí pí qua tới tầm miên chạy ra thoa năng phần này dụ bài miên này tham miên sơ là thoa miên côn là thoa không ca thuê này dụ bài như ngay bàn tay bởi dương dây tấu bà sân thì dương follow miên này thay dương tam tu sư thoa cứ dương chìm nuôi tầm miên chạy ra thoa hai sạch bà ta mình chạm bạch rô ai nà chẳng ai hãy chậm nó trong cái mình tiếp cứ tham nên dụ bài như ngay cứ chia mà nuôi đà quạt nâng miên ca dụ đăng si chìm rau tạ tôn tài hà dụ bài như ngay dụ thì hoa tha nhận dụ bài để thua cái ca nghi nấu không sọc máy hay nhận dụ bài một tiết đại quát thua dụ bài nấu cao sọc chẳng dương cầm phe pin nhân dương tuyệt pin nhân thà ta mùi ná để vô ẩm pí pan há nấu sọc máy bàn kim cho người điệp chun bằng bồn bị chụp rọt thà pê khá dương vô là thịt chỉ tập tay bài bờ rọp dương vô bắp bay đi tầm liêm tầm lọp bài bờ rọp máu nắng đầm bay ấy đầu dương sừng khâm thà vô máu nắng đầm bay ở khăm ai nắng bị phá phái vô máu đầm bay ở khăm ai nắng bị lo chừng buồn có bàn tay tam là tập hợp chạy sai những cứ thay dương vô máu mình trầm tay mình lo chừng buồn tới tay giặc chừng buồn là tiệt đối với tiêu hóa tam bắp thoa bắp bay đi bên lên thay để thay bên đường xa chẳng nhưng cơ thể mất dương cơ thể nắng vô máu lo đầm bay mũi chạy sai thì bàn tay bia đọc về dương ở vô là bàn cho má dương vô với máu tôi chỉ cá chỉ riêng bánh ha đôi chỉ thì họ thằng ngày bốn tháng sáng kia ngày là bằng quân tràn đâu đó cá miên chỉ mưa ít mà chín năm rọp mơn nè miên tây pu khôi ở nhà cột ấy chỉ đam nặng lại chẳng chim chong gì tha bánh ha khăm ai miên tại khăm ai té để ai đọc sai bang hai bánh ha chiết cứ miên tại nè vô làm pi bánh ha này chiết tất cả lại đọc sai bang tôi dưng mong coi giấy pi nè bảy nè chẳng như to dưng vô được như sần dưng vô được như sần hai miên tại nè vô năng té đã tranh mỏ thưa tranh mỏ tầm ra tầm rong tư bọc chìa bọt vô chìa bọt quát nó ở toàn vô lúc xem ban chấm điểm chuôn chẳng tha nó không thoa mà chiết bọt mà đúng á chỉ tu tấu bà sân chỉ kê đăng tha rương ní chứa rương là mình bà giáo chẳng nạp kê mình bà cô nạ đẹ mình thơ vơi lực lên để kê mình toàn dối tự kẹt thơ chẳng bàn chìa dương khom sọc thang ngay ní để dương chụp nài pê sọc thang ngay ní mình thang ngay sang mà tất đúng mùa còn mình pê nạ để dương thơ vơi nâng cứ thay dương chóng thơ vơi tầm rong được thệ ca dối ở bà dịp bà rõ tăng ở quạt dối trao sân bà sân chỉ quạt mình toàn dối trao tế ta quạt đa tàu giảng mạch bà ổ tì hò ta quạt mình toàn đăng thả đá ca đa tàu ni vì thật lẽ cả lộc đa tàu nâng vì thật lẽ chú đa tàu nâng vì miên cô nại trả cho rừng mùa có sắp bài sắp giáng cứ tha quạt mình ai đa tàu mục rùa chứ chắc bà chỉ dương khơi ngờ lòng máu mình tập xăm chất một buôn được xăm cao bay ấy thế không ai dương nâng chạp đam đa khó lâu tăng vì sạch bà tì đã bay màu để dương ọt đầy hỏi nâng cứ miên này tha nạ đặc nòm nâng quạt mình bán đa tàu tam tụt vì thò thì quạt bay chỉ đa tam mà nụ tôi trong lò bàn được lái nhá chẳng hạn bàn chỉ khơi bàn hàng nâng cao lăng ở trái trọc trái hơi thế bởi bạch là o nè nâng nòm là o tức vừa dương màn là o nhưng tớ bà mình cao tới dương của rôn cua là hêm là ha mà đôi từ mai vừa bộ từ mai chứng chứng sao bóc rọp lên nè để sao ấy để sao thì dương đa ta mà nụ chẳng bàn dương tàu máu nên chỉ trong chuẩn bị bằng ôm chụp lọt nâng ở dương bàn hàng nâng chẳng mình qua về thế ở sập đá cao về cao dương đồng chí diêm bình dương nòm và tập hợp mấy để dương không từ mai bàn nâng mình để thay dương không cất
chiều một môn là bài chui chết nó dường như sọc sai chỉ mình tỏ mình tỏ bà con ông con lục vị tu chỉ lục trong cái lục sát trong cái này đại tiện tô từ năng lẽ cái nào sầm bận rồi bọn này dùng bài thả ta lục miền ở bài trong lực làm mình thay thế bà nhưng ông con sầm đẹp ông vị tu để bàn chạy lấy hay trong nội sầm khăn sầm khăn bàn tay cái này nhưng ta bị chạy bắt lấy hay ông chỉ phụ lòng như sầu dối thả lẽ cái nào sầm bận này dùng bài tì mũi bộc cơ để hai thả chuyện này dùng bài bất bộc cọt trời lẽ cắt chất chết pi ở bụng mà đài rồi bỏ luôn mù là hết ấy ban chia nẹn dục bái trời lẽ cắt chất chân pi ở bụng mà đài rồi bỏ luôn vì pru nẹn dục bái cứ chỉ bộ cố xa tiền nào cứ chỉ bộ cố đá máu bầm lư rốt dứt thì thua rốt phao bây giờ xong rồi mình nu tu tới được chứ nét quát mình trời ở chết quát cho chụp tay ở bụng mà đài quát tập pi nè đây trời cho chụp ở bụng mà đài tu tiền vật tế bà tới chia sắp tới chia phục này bỏ quạt anh ấy tìm mỗi thời lạc cắt trên pi ở phục mà đai chỉ lạc nạn khu xá mau tổ túa khóc thấy ở phục mà đai tu đem về tề bà chấm nước ti pi phục cốt đại chỉ nẹn dục bái tới lạc cắt chất trên pi bom phôn này thì ní đôi khi này bom phôn công khu xá đai miên sẽ mang chất buôn đọc nẹn này nhàng tràn lạc cắt chất pi đang tới kia bom phôn tu đem về tề pi pro bộc cốt xá thiền nát đai miên bẹt đông từ chi nhận nhiều bài cái chuyện bệnh đô đại miền compassion sầm rạp mình nuốt tu tới được cho nên quạt thở là cắt trên pi mình nuốt buồn đập nẹt một can mình nuốt rọc cạp liền sầm nẹt ní cái chuyện bệnh đô nẹt nhiều bài cho nên tì bấy là cái nạn sầm bận nẹt nhiều bài tì bấy cứ là cắt pi phổ con bơ nẹt nhiều bài mình là cắt trên pi phổ con thế vì bố ca yul bệnh đô đỏ thông một quát mình ai bùm ra tại đây bổn phun rưỡi co và bổn phun câu và mang năng thế quạt trời vô vào bổn ra bổn phun câu tu tèng vật tế năng hai cái hai lẽ là sản phẩm nhận dụng bài chấm nách ti buồn chấm nách ti buồn cứ lẽ là sản phẩm ti buồn cứ thanh nhận dụng bài từ lẽ cắt chế pi mục robot bờ sân chỉ nhận dụng bài mình lẽ cắt chế pi mục robot thế suy thật sản phẩm tập hiếp năng ca du đăng là bọc quạt năng à hiếp cả là tủ lúng lì bọc quạt chỉ còn dùng pho và gió mà vật tế hướng ta đạo càng tạo sự gặp luôn này nhỉ trước khi đồng ra anh nhận vô bài thì lẽ cắt trên pi à một là bom toát luôn làm bấy vô chầm nét vô đồng ra thì anh tới bom cắt một là bom chun bị chìm vào tu theo một tế tu theo một tế đồ càng nghi và cá càng nghi chun bị chìm vào tu theo một tế hay chầm nét ti pram là cái nào sản phẩm ti pram nhận vô bài nó cứ tha thử lẽ cắt sẽ đây sóc toát luôn mình lấy tha con bom pin ta bom sẽ đây sóc toát luôn cứ tha vô à vậy để chia sẽ đây sóc toát luôn đấy chạy đồng lệ chai bom ra chun đo về chi bộ loạt tu tiên bát tề bà bom ra chun cho à sực đây lẹ bong làm bay ở sực đây sóc nắng cầm oi ta sóc thì mẹ tập luôn ấy cũng sao ấy cứ tha chuối sực đây sóc nắng đo về chi bộ loạt tha đo chậm nón bà ta đo đo về chi bộ loạt tu tề được nên lẹ cả nã sầm bát nẹn vô bài cứ đại dương hai tha được bồi tu giờ mới tha chậm nón pram bạc ca nẹt đây lẹ cắt chết tranh pi chậm nón pram bạc ca làm bay vô à vay để luôn miên tây bom ra về chi chun tu tiên bát tề đối với những cái thà lẽ đã sắm bán nhiều bài như sản phẩm mà bậc tuấn anh cho chúng nón ta từ sai như vậy chẳng may chẳng hay chẳng mưa bao giờ bận phiền nơi quê đại bộ cô ở prom bình bình lẽ han bán hay từ thư luôn chỉ đạn nhiều bài hay luôn đây cho chụp bé su ta kết bia chúng nón bé ngồi chứ và có chỉ thưa làm bay cầm cù sạc luôn đấy thưa làm bay bụng đại luôn đấy kết mà đuôi thưa làm bay bom pháo bùn cầu luôn đấy thưa làm bay luôn này cù sạc luôn này mày nói không mấy đẹp lá khai thì chỉ mà hà sơ thầy, á, số ta dưng mơ ta từ oni việt việt rồi, chăng lẽ nào ta oni ao bị chi phật lúc vô từ tiêm tuốt, vô từ cho mình trang mơ, bởi quất chi nẹn nhiều bài, quất trời cổ rút lẽ khăn này nẹn nhiều bài, lẽ nào sầm bát nẹn nhiều bài, thời miên, bởi miên lẽ nào sầm bát đương thế nẹn mình ai từ chi bộ cốt sa thiên nạp muối đại bồng ra, à vây để chỉ cả phật sự đẹp mình nuôi tu tiên bát tây ban thế. Đối với những cái thà, những cái chi cần chọn mối sầm đạp bề mất chân rụm chiếc nông mình cài vật tế dục tập bị trả ná. Hái thà ta chấm nói chẳng có nét trầm trời thì. À lấy chấm lưu bị tù ong phục bột mùi. Phục bột nơi bê để quát cát mau nông tự cầu sát á. Quát chiếc bộ cú đại minh bởi nhá ấy. Thấy đấy, bởi nhá. Hái quát mơ khơi nhỏng bí sực đầy tục rồi bỏ đi. Đối với nó là quát bàn sầm đạch chất mùi dạng chú bà lo thà quát nâng từ rụm đọc sát. Tốc rồi bỏ sát, tốc rồi bỏ mình nu, đau còn mình kết tha này ninh này miên này ninh này cro này ninh này che này ninh này là ngon tê. Meta, thọ và phốt pin thọ bốn, meta cầm nam một tạo bị khả. Chẳng đọc pe để pe sạc cam này còn thở phơi, còn thở biên lạc lạc, sầm bát ấy cả là bây còn thở phơi được nè. Tí mới còn thở lạc cắt trên pi
bông ôn nó phục đại bao quát thì muốn nó phục đại một người hát lại đó là lép phục đại đó là phục đại mình ăn quát từ thứ đi tại quát thở từ thứ lấy bằng hai này quát tại sao cháo đấy đấy và tí pì bồn không có đại chính đấy tí bảy mồm vồn mà viết xa nó vồn quát lép cắt chân rồi tí buồn tay kề múc cái bò bên ha quát chỉ sắt cướp crong rít sầm bát bàn tay quát mình khoan nó ngả rít sầm bát nó thế và thay cái bảy chân tí pram lép bông sẽ lấy sọc to luôn mình nên thắc con mình ăn rượu trong viên đó là bộ bài bán đấy con tự do à vậy để con mình tự sacrifice cho mũi nâng phải chi bộ luật đại minh tốt là bà đấy được cho nên hai chữ chia lẽ nặng sầm bắt nên nặng vô bài miếng lẽ nặng bài nâng tơ mình nuốt để ó khơi sẽ lấy sốc khơi sẽ lấy sủng khấm khơi phết sốc san bờ mình miếng lẽ nặng bài nâng tê nơi tại miền chọn trầm non thế nhưng cơn tha sủng cúng tới và cái bạc pu và cái và nặng và cái cái ประกาศกรมประกาศปะประกาศปุ๊นึ่งบัญชัยวันนักพอสมบัติให้นึ่งเมียนกาสอบเพิ่มนึ่งโรคระบาดนำไปดูกับสำหรับเนี่ยนี่ใช่จำเกิดตาบางรอยช้ำจำใจเนี่ยดอกมันจำใจเด็กเนี่ยจำเกิดตานี่คือเจ้าอากาศมีสำหรับวิจิตรกรรมปุ๋ยได้กรรมที่ตกมูระบาดยืนตายแต่เลือกยกเอาไว้ได้สูงชีพจำนวนสำคัญสำคัญจะจุดบอกโอนโดยเฉพาะบ้านบ้าน ปริมดัสดาปิติเมตรีนิติกเกิดเพื่อสาธุมูกราวเทียนบัตรและคณะสมบัติบัตรเนี่ยนโยบายบาร์เคยทำมาตอนที่จงมาจับหายคือบาร์กระทรวงทลายอนาคตต่อการตามดานสดาประวัติปริมดให้นางสมแทนอนาคตตลอดจนขมันบาร์ยืมเบียนโลกพวงสระนางโลกห้องวิตูอคุณจะเปรียบเลี้ยเบียขมันถึงปีมา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ជុកខ្មែរប៉ោះជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេល 1 ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយមានខ្ញុំជេមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ោះសូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបវរប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ